Ewu, enikao. Well, my people, I let una know say today I go dey show you now if dem root yam, the process wey dey pass before dem carry am go yam bar. This one na yam. See am. This one na the stick of the yam. When you plant am, after you don plant am like this, if e don dey germinate, you go give am wood. Na the wood be this. After you don put wood, then the yam go follow am. Then when the yam dey follow am, you see am like this. See all those farm as e be. All those one na the bamboo wey dem take peg the whole yam for there. When you peg am like this, after some time, the yam don grow. Then you go need to see am now. Dem don clear put. See am, dem don clear. You need to clear am so that make the grass no suppress the yam. After some time, the farmer go still let am. Some people go tie rope so that all those yam now, they go come dey follow the rope. Enikao. See, after we don dey do am like this, you go come see am say all this farm wey you dey see like this, e get different thing. Some people fit plant pepper, plant garden egg, plant many many things, or even plant plantain for the something. Depends. Some people dey just dey talk say, okay, this yam farm, I no go plant anything put. But this one na yam garden wey dey near house. Na still house for the back, yam garden. Then as una dey do am, you come. You see am now? See am. So na garri stem. Some people plant garri stem join am. See am, people plant garri stem. E no really mean say you no go plant anything for the yam farm. See am. See am now. This one another garri stem wey you fit plant put for the yam. Na be this. This one na the garri stem. Then I dey plant. This one na one of the heap. This one na one of the heap for here, one of the heap. Na this one. Then you fit still put plantain. You fit still plant plantain put so that make e, anytime wey you dey, you dey dey kulele. Ewu, enikao. Well, na me still be that pikin wey dey tell una the historical matter for inside Waka 24. My name na Ukuse Asora. I dey Waka 24 TV. Now you dey listen to. No press anything. If you never subscribe, rush now. Go press the notification button quick quick so that if I dey do video like this, you will receive all of them and you receive all my video. Enikao. Well, anywhere I dey go, I dey always tell una say farm e dey good, and all this bamboo wey you dey see so, e get process wey dem dey pass, big one. Make I show una the process wey dem dey pass. Because say many people no know say all this bamboo get process wey dem dey pass. Process. You see am? See this bamboo here now. You see the bamboo? See am? Good. Good. You see all this bamboo? All this bamboo now, dem go come cut am. See them? See all of them? Dem go come cut am. When dem cut am, after dem don cut am, dem come peg am like this one wey dey my back. Dem come peg am like this. But dem go first cut am one, one, one. Cut am, cut am, cut am, cut am, cut am. After dem don cut am finish, then dem come pack am enter the farm. Come take put, dey do ground, do ground, do ground. Dem come chook am put. Na Waka 24 TV na I dey, on top of Waka 24 na I sit down so. Make una go subscribe o. Una wan dey see me like this, dey teach una. Ewu, enikao. Well, you see all the palm tree wey dey my back? So e dey. But right now, I go come carry una go the yam barn. After dem don clear all this thing like this, dem don clear am, then e get another thing wey go happen. Dem come root the yam. When dem don root the yam finish, not just to root am like that o, then dem go carry am go fix for nyabai. For now, make I pause una, make we go where that nyabai really dey, so that make we go see am how that nyabai be. Waka 24 TV. Now, we don reach the nyabai. I know say everybody don see am now. Na the nyabai na we dey so. All those yam wey I teach una just now, after dem don root am, una follow me. Una follow me. Now see where una don see the yam. All this one na the nyabai now. Na where all the yam dey. Na here you see how the yam, the farmer come root am. When the farmer don root am, you come dey put am for line. Then this one na bamboo. Palm frond, I mean. Why that one na bamboo? Understand? Then when dem don use the palm frond, take arrange am like this. Then dem come use rope. Dem use white rope like this. Some people dey use African twine. They dey do am like that. They dey make am. But some part of Africa, they dey use, because of many people don dey cut our forest, they don dey bring am down, and all this thing no come dey take place again. Understand? But normally, you fit do am like this. You do am like this. Anytime wey you see am say e dey grow like this, like this, you use knife take cut am. Yes. So that as e dey grow like this, the yam dey lean. As e dey grow like this, the yam e dey lean. So that make the yam no lean, you go cut am. If you cut am, so that the yam go get body. Understand? As e dey there, the yam go dey dry water. That mean you go see some yam, they'll say, "Oh, this yam, see how this yam sweet. This yam really sweet." Yes, 'cause e don dry for nyabai, don dry well well. Now follow me, make una see the beauty of this nyabai, how e be. Now see how the beauty of this nyabai. Na both side, both side, na be the beauty of this nyabai. You say, "Wow." I say am. That's to tell you say it's good to farm and it's good to enjoy farming for Africa. See the, come, I show you now. I think na time I dey talk, many people dey talk say, "How the yam be, how e be?" Understand? See am? I say different type of yam na e dey here. Understand? This one na water yam. Many people wey no know water yam, see am now. This one na water yam. Na water yam, na be this. Ewu, enika o. Well, my people, if you just dey listen, this one na Waka 24 TV. Na you still dey. Na me be the program na Waka 24 Historical. Na you dey listen. Or inside on top of Waka 24 TV. Well, na me be the host wey everybody wants use the eye see. The man wey dey always call that word, Enikao, and the village pikin. I go dey tell una say e good to dey village and e good to go village. I waka this place go Ishimile for inside Agbor, Delta State. Na I go this week. Na inside Ishimile, Delta State, na I visit this week. And one of the farmer wey I see, na him be this. And wetin e dey do, and all those things wey e don do, na him be this. I know say everybody now don dey tell me say, "Ah, good job, nice job." Yes, good job, nice job, but e dey good make all of us learn better thing. Make we know say yam like this, e go dey also sweet. This one na water yam. This one na water yam. You know say everybody dey like water yam. And all this one na yam wey dem take dey pound. Na be this one. This one na yam wey dem dey pound. Understand? Some people dey call am Abakaliki. Some people dey call am, which name? They call am different type of yam. Understand? Some people dey call am Odigbetu. It depends on your local name and depends on the wherever you fit call am. And now this one, now you fit see all this yam wey dem dey call am so. I hope say una don learn today, and I hope say una don really enjoy my journey to Agbor, where I come dey also showcase some little things for una wey concern nyabai and Africa setting, Africa farming, Yeah. And I know say una really don gain a lot for today, and I know say anytime like this, dem wan plant this kind yam again. Then from this same yam vine like this, dem don come carry am from here. You understand? As today now, dem don carry all this one, all this place now, dem don carry the yam comot. You fit carry from here, dey chop, dey cook, dey give your neighbor or your send am go village, any wherever. But this one like this, e dey like this, and this one na the one wey dem fit dey plant. You fit carry the one now. Think for 3 months time now, 3 to 4 months time now, dem don start to dey plant yam for Nigeria here, for Africa, especially for South South. Understand? And so some people dey plant am for January, February, March. Understand? And to plant this yam, the season na when you don fair the bush, brush the bush. Sometimes some people no dey put fire, some people put fire, burn am. After you don burn am, pack am, start to dey dig. Some people dey dig ridges, and some people dey dig straight line. Depends on how your culture sabi and how your relative be. Well, my people, na Waka 24 TV na you just dey listen. Na me be there, na me sit down there, your host, your presenter, wey dey waka. The program Waka 24 Historical, na I dey carry waka anywhere you dey, and everybody wey dey see me, dem dey talk say, "Ah, my small boy, you dey really dey waka for anything tradition and culture and news and tourism." Na we dey for Waka 24 TV. Well, my people, abeg, if you never subscribe, go press the notification button so that next time if I do video like this, drop am, you fit dey enjoy am, and everything about my video, you fit dey see many, many things wey I dey bring for you. I hope say you enjoy today program. I hope say you enjoy am. Abeg, ẹ má bínú, ẹ jọ̀ọ́, go press the notification button so that next time you fit dey enjoy am. And follow me, Waka 24 TV on my YouTube and Waka 24 TV on my Facebook, Waka 24 TV on Instagram, Waka 24 TV on TikTok. All this one na social handle wey you fit dey enjoy me, una pikin wey be village boy wey dey waka different continent for Africa wey concern culture and tradition and tourism and news. Well, next week, make we do am like this again. For me, anyhow.